Кәаӷьына? Узыҵәуои? Сара сҵәуаӡом. Нас улаӷырӡқәа заауеи? Нануа, аџьымшьы шылрыцқьоз сахәаԥшуан. Аа, аџьымшьоума улаӷырӡ аазгаз? Ааи. Мшыбзиақәа, хәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Абри шәызлацәажәо аџьымшьы иаҳнарҵоит даҽа нбан ҿыцк. Аџьымшьы излаҳнарҵои? Улаӷырӡқәа аанагоит, уаҳа акгьы. Ишәзеилымкааӡеит, аџьымшьы акәым, ажәа аџьымшьы иаҳнарҵоит. Аџьымшьы. Иаҳзеилымкааит, иарбан нбану уи? Анбан џьы ауп. Анбан џьы, аџьымшьы. Анбан џьы, аџьма. Анбан џьы, амыркыџьы. Уа уабанхо, Џьыма ҳәа, Мықә у Џьгьарда ума Џьырхәа? Амарџьа-мырџьа дышәмырџьан, аџьынџьыхәа аниҵеит аџьам. Џьарма аџьмақәа ихьчон, аџьамбазиагьы иҟәшәон. Абар Кынеи Кәаӷьыни, анбанқәа зегьы ҳҵеит, аха инхеит ҩ-дыргак. Ишԥадыргақәа? Иарбан дыргақәоу? Арԥшқага дырга, ахаргьежьыга дырга. Урҭ нбанқәак ирыдургылар, ирылҵуеит анбан ҿыцқәа. Уи ишԥа? Иаҳҳәап. Анбан К иадургылар арԥшқага дырга, иҳауеит анбан Кь. Анбан К ахаргьежьыга дырга адургылар, иҳауеит анбан Кәу. Еилаҳкааит! Анбан Ж иадургылар арԥшқага дырга, иҳауеит анбан Жь. Анбан Ӡ иадургылар ахаргьежьыга дырга, иалҵуеит анбан Ӡәы. Ииашоуп, ахәыҷқәа. Анбанқәа зегьы ҳҵеит, шьҭа хәмарра ҳцап. Ааи, џьит ҳахәмаруеит. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан џьы, ашәа џьит.